ini kita mau mukbang apa ya? Ini mie goreng dan ini warnanya kita mau nyoba mie merah. Jangan lupa ya kan di subscribe channel ini supaya channel ini, dan jangan lupa subscribe. Dan kita akan masak minyak guys. Jangan lupa like, komen, dan subscribe karena subscribe itu gratis. Dan jangan lupa tombolkan loncengnya karena setiap video dari kita tuh gak gampang guys buatnya guys. Pasti ada kesusahannya guys dalam membuat video ya guys. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Buat video itu gak gampang guys. Jangan lupa guys, karena subscribe itu gratis. Jangan lupa nonton video di channel ini ya guys. Jangan segan-segan dengan video di channel ini ya guys. Dan yang mau request bikin video apa lagi, silahkan kita bikin video apa lagi guys. Minyak sudah jadi dan ini dia mie merah udah siap, dan kita tinggal tekan micin ya guys. Dan kita bisa aduk-aduk ya guys. Mie merah sungguh nikmat. Ini dengan campuran. Dan guys, kita eksekusi dulu guys. Nih mie merah. Ini kan rasanya sih baik sih. Kalau yang mau request makanan apa, silakan ya guys di komentar. Mie merah. Guys, kalau menurut kalian, kalau kita mukbang jamur crispy pakai bon cabai 50, mau nggak kalian? Kalau mau, komentar di bawah ya guys.